Syalom ras selamat wari Minggu man banta kerina perpulungen kekelengen kami. I bas wari Minggu enda malem ateta, meriah ukurta. Banci denga kita ngaloken Kata Dibata si menjadi palas renungenta i bas wari Minggu enda, emkapen bengket kita i bas Minggu Pasion si peenemken. Jadi arah renungen enda, erpengarapen kita arah perkuah ate Tuhan, iatankenNa, imampukenNa kita kerina mengerti dan lebih paham lagi, mengarahken kegeluhenta termasuk membukaken mata pusuhta, gelah kiniteken ras pengarapenta nandangi Tuhan semakin baik adanya. Si pindo lebe gegeh man Tuhan gelah erlayas kata enda sialoken. Ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu Tuhan. Perkuah ateNdu nemani kegeluhen kami gedang-gedang wari. Paksana me enda kami mpesikap ukur kami ras geluh kami, gelah kata si menjadi palas renungen wari Minggu enda, enda kerina iajari ras ipengasup kami ngaloken ras nehkenca. I bas Kristus enda me pertoton kami. Amen. Perpulungen kekelengen kami, mari sioge Kata Dibata si menjadi palas renungen i bas wari Minggu Pasion si peenemken enda, erpalasken kitab Markus pasal 14, ayat 3 seh ku bas ayat 9. Iogeken kami kata enda man banta kerina, bagenda katana. Asum Yesus i rumah Simon si nai sakit gadamen i Betani, paksa man reh me sekalak diberu, ibabana sada botol dem minak si merim si meherga kal. Minak e ibahan i bas urat sinuan-sinuan si merim nari. Ipecahkenna botol minak e jenari icucurkenna ku takal Yesus. Piga-piga kalak si lit i je jungut-jungut nina sapih-sapih ia, "Engkai maka iambur-amburken minak si merim e? Makin banci idayaken lebih 300 duit pirak, janah duitna e bereken man kalak musil, jenari irawaina pe diberu e." Tapi nina Yesus, "Pelepaslah. Engkai maka iganggundu ia? Ia enggo erbahan si mehuli man bangKu. Adi kalak musil usur nge pagi ras kam, janah adi bage atendu, banci isampatindu katawari pe. Tapi Aku labo lalap ras kam. Diberu enda ibahanna asa ngasupna. Iminakina dagingKu ope denga Aku ikuburken. Ingetlah, i japa pe pagi iberitaken Berita Si Meriah i belang-belang doni enda, ituriken pe kerna kai si enggo ibahan diberu enda ndai guna nginget ia." Cibarenda me Kata Dibata si menjadi pengogenta i bas minggu enda, janah tema si ipeseh man banta e me kap, Yesus iminaki. Perpulungen kekelengen kami, selamat wari Minggu ras mejuah-juah man banta kerina. I bas kita ngikuti perjalanan Tuhan Yesus, tentu beberapa reaksi si timbul di dalam diri kita. Setiap pribadi, enda lit nge enda kerina reaksi yang kita terima. Apakah itu menggugah semangat kita untuk tetap setia i bas ndalani kiniseran e, atau pe enda erbahanca kita semakin teguh iman percaya kita ras Tuhan ras si debanna. Tapi kai pe si terjadi kekelengen kami, i bas kita mengikut perjalanan kegeluhen Yesus si iberitaken, i bas kita mengketi Minggu Pasion, tentu sada hal si penting si idah i jenda emkapen. Uga Yesus menempatken diriNa menghadapi kalak si nterem. Uga Yesus menempatken diriNa menghadapi kematian e. Uga Yesus tetap enda mbere diriNa alu erbage-bage kritiken si ibereken man baNa, termasuk uga kalak si nterem menilai daripada pekerjaan dan pengajaren Yesus itu. Tapi amin bage gia, amin pe kerina enda ibentasi Yesus dengan setia dan berserah kepada Sang Pengutus hidupna, e me Dibata. Tapi ia tetap selagi waktu itu belum sampai kepada detik-detik si enggo itentuken bas perdalanen kegeluhenna. Sada detik kehidupan Yesus dia tidak pakai alu kegeluhen si la erguna. Kerina imanfaatkenna segala waktu, segala kesempatan untuk banci erbahanca kehadirenna e bermakna ras berarti man kalak si nterem. E maka sinen i bas perikopta enda, saat-saat kematian itu sudah dekat sekali. Tapi ketika Yesus berada di rumah Simon, melala kal kalak si mbereken kritiken ras si debanna. Engkai maka Yesus kesilang bas rumah kalak si sakit gadamen? Engkai maka Yesus man ras kalak perdosa? Engkai maka Yesus kesilang i bas rumah Sakeus pemungut cuke ras si debanna? Banyak sekali kritikan yang diberikan kepada Yesus. Tapi i bas perikopta enda ketika Ia i rumah Simon, sangana man, reh diberu njumpai Yesus. Kai si ilakoken diberu enda? Si ilakoken diberu enda dengan tulus, ikhlas. Si ilakokenna e labo ia mengharapkan pujian dari manusia, tapi secara totalitas kegeluhenna ibabana sada minak si meherga, si merim. Ipecahkenna botolna, icucurkenna ku takal Yesus. Reaksi diberu enda nuduhken uga ia tanpa perhitungan i bas mbereken si terbaik si lit i bas ia. La ia enda alang-alangen merekensa man Yesus. Artina motivasinya ini adalah keikhlasan, ketulusan memberi yang terbaik. Sisi si peduaken, lit enda reaksi kalak si nterem si ngidah perbahanenna e. Kai reaksi kalak si nterem e? Apakah orang memuji perbahanen diberu e? Lang. Si ilakoken kalak si menyaksikan orasi perempuan itu adalah merawa, la senang, bahkan jungut-jungut. Enda banci sioge bas ayat 4, 5, 6 si menjadi perikop renungen enda. Kalak si nterem si la senang e ikatakenna itu pemborosan. Erkiteken kai maka katakenna pemborosan? Karena itu bukan minyak sembarangan. Itu minyak yang tidak gampang untuk mencarinya. Minyak yang mahal nilainya, berkualitas baik. Engkai maka sia-sia kal cucurken? Sementara erkiteken ergana kal minak e, i bas penangkuhen imam-imam ntah pe raja-raja, ipake minak e hanya sebatas oles saja. Tapi diberu si reh ndahi Yesus tidak mengoles, tapi ncucurken. Artina teridah i jenda perbedaan pandangan antara perbuatan diberu si reh ndahi Yesus ras kalak si lit i sekeliling Yesus. Sangat berbeda pandangan mereka tentang Yesus itu sendiri. Adi kalak si nterem ndai katakenna e pemborosan dengan dalih ataupun alasan, banci min dayaken dat ulih senna bereken man kalak musil, itu hanya alasan. Padahal labo e kal gunana, rugi kin adi bereken bage man Yesus. Me banci min ndai dat ulihna, untungnya besar, bisa dipakai untuk apa yang mereka mau. Bahkan rawana ka reh menegor perempuan itu. Tapi ngenen situasi si bagenda rupana, yang penting kita lihat di sini adalah mana yang benar, reaksi perempuan itu atau orang banyak. Lihat jawaban tepat dari reaksi Yesus sendiri. Kai si ikataken Yesus i bas perikopta enda i bas ayat 6? Jelas kal, pediat saja. Pelepaslah. Jangan ganggu dia. Pediat ia mbereken si mehuli man bangku. Artinya, ketika kesempatan orang memberikan yang terbaik kepada Tuhan, jangan ada niat kalak si deban ncedaken si enggo mehuli e i bas ia mpersembahken man Tuhan. Pediat, biarkan, ula ganggundu ia. Biarkan dengan hatinya dia memberikan kepada Tuhan melalui hati. Ula usik kekusukenna reh ndahi Dibata arah pengerana-pengerana si la payo. E maka nina Yesus tole, "Adi kalak musil, katawari pe lit nge bas sekelewetndu." Artina enda, ula alasken kalak musil. Kalak musil e di mana-mana, kalau kita mau membantu, labo arah minak e ngenca kita banci nampati. tapi dengan kepedulian kita dan dengan keinginan kita mau berbagi. Tapi nina Yesus, "Adi Aku, la rusur lit ras kam. Kentisik nari lanai bo kita ras, sope denga Aku ikuburken." Izinkan kerelaan hati perempuan yang datang kepada Yesus memberikan minyak yang terbaik. Enda ikataken Yesus tentuna, gelah banci min teridah Yesus tetap membela orang-orang yang datang tulus ikhlas kepada-Nya. Yesus memperhitungkan perbuatan sekecil kai pe si lakoken kita man baNa. Yesus jadi pembela, Yesus yang menilai kehidupan kita benar atau tidaknya. Enda me si ilakoken Yesus, jawapen bereken sada pemahamen si mbaru man kalak si nterem e. Ise saja reh ndahi Yesus, seh ku bas pusuhna si mbagesna, la terligen matana natap ras meteh isi pusuhta. Kalak si nterem ndai pe teh Yesus isi pusuhna. Dia tahu itu formalitas ataupun memang apa yang mereka ucapkan itu keinginanna lang. Buen ngerana tapi labo lit tindaken e. Em si idah Yesus. Tapi diberu si reh ndahi Yesus ndai, tulus kal ia. La lit istilah meherga bas ia adi banci denga ia mberekensa man Tuhan. Yang terbaik dia berikan. Walaupun nina doni enda rugi dan pemborosan, untuk Tuhan tidak ada kata rugi ataupun pemborosan. Selagi banci mbereken si terbaik, berikan, lakukan, datang kepada Yesus, berikan yang terbaik bagi Dia. Enda memotivasi si idah kita arah perikopta enda. Jadi tentuna, i bas kita memahami, mengartikan, merenungkan perikop si menjadi renungan wari Minggu enda, Minggu Pasion si peenemken. I bas kita mereken si terbaik adalah keinginan setiap orang yang percaya kepada Tuhan. Uga kesaksin pemasmur ketika dia bisa memimpin puji-pujian, memimpin nyanyian, ntah pe rende, mereken si terbaik i bas memimpin ibadah. Meriah kal ukurna banci denga ia memimpin puji-pujian, bernyanyi untuk Tuhan, memimpin ibadah. Meriah kal ukurna arah enda me ia mbereken si terbaik man Tuhan. E banci sioge i bas Masmur 43 ayat 1 seh 5. Me enggo me selayakna kita pe ngelakoken si mehulina, si bereken man Tuhan, ola asal-asalen. Mere man Tuhan labo erkiteken gelah pujiken kalak kita, tapi memberi kepada Tuhan karena tuntutan kerinduan dan penyerahan kita dan kasih sayang yang kita berikan kepada-Nya. Ras pe mere man Tuhan e sebagai ungkapan rasa syukur terhadap perbuatan-Nya yang begitu ajaib, luar biasa si enggo sialoken kita. Enggo me layakna si meherga pe siakap siendesken man baNa, ia pe kesahna asamkenna demi kita. Em bukti kekelengenna. Me la mungkin nari kita erperkiran kal mere man Tuhan. E maka selanjutna kekelengen kami sebagai perenungen. Mpekena cara pandangta guna menilai orang lain pun perlu nge. Si idah i bas perikopta ndai. Kalak si nterem e pandangina diberu si reh mbereken minak si meherga man Yesus. Ia si mandangi kai kal pe la lit berekenna, tapi kalak si payo akap Dibata ipandangina. Ula erkite-kiteken kita mandangi kalak la sitandai banta. Ula erkite-kiteken kerina perbahanen kalak si dikte, mendikte diri kita, kita lupa. Ula erkiteken buena kita mengkritik nggeluh i bas doni enda, lupa kita mengkritik diri kita dari perbuatan dan hidup kita. Biarlah senantiasa Tuhan menilai kehidupan setiap orang. Kai si banci lakoken, cidahken arah pribadita. La perlu erkiteken ikut-ikuten, la perlu cari nama ataupun popularitas, tapi erkiteken kerinduan kita ras engkehamati Tuhan i bas geluhta. E maka adi sioge Amos pasal 5 ayat 24. Jelas dengan tegas Amos mpersingeti kalak Israel, "Jeralah kam i bas perbahanen si la payo i adep-adepen Tuhan." Karena Amos ini seorang nabi yang sangat berani menegor segala perbahanen kalak si la payo. Kata enda pe negor kita kerina, bertobatlah, robahlah kita. i bas kerina perlagu langkah si la payo, sebab labo tertutupi ukurta i lebe-lebe Dibata. Labo tertutupi perbahanen si mehuli e si icidahken kita i lebe-lebe Dibata. E maka kerina perobahilah, tunjukkan perbuatan yang terbaik yang kita persembahkan kepada Tuhan. Hati, pikiran, seluruh hidup kita, bahkan apapun yang termahal bagi kita, karena si meherga pe bas kita labo baginta, e milik Tuhan. Kita hanya sebagai peminjam, nompang kita nggeluh bas dunia enda. Tapi pemilik mutlak kehidupan kita ras seisina ras kerina si lit bas kita e, Tuhan. E maka Minggu Pasion si penemken, si pehaga Dibata, si dahi Tuhan, si muliaken gelarNa. I bas kita ndahi Tuhan ras mpermuliaken Ia, berikanlah hati yang terbaik, hidup yang terbaik kepada Tuhan. Tandana kita enda ngergaken kai si terbaik si enggo iberekenNa ku bas kegeluhenta kerina. Selamat mengikuti ibadah Minggu wari si sendah. Tetap semangat, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ikataken kami bujur i bas keleng ateNdu, Tuhan. Mimpin geluh kami, si erbanca kami la kekurangen bas kai pe. Keleng ateNdu tetap enda igaungken si njamin kegeluhen kami. La kami sia-sia erbahan si mehuli adep-adepenNdu, Tuhan. Kuhi kerina si perluken kami, i bas Kristus kami ertoto ras erpengendes. Amin.